This is to the reader. La sortie en l'avant, le péché dans le signe. Occupe nos esprits et travaille nos corps. Et nous alimentons nos aimables remords. Comme les mendiants nourrissent nos vermis. Nos péchés sont têtus, nos repentirs sont lâches. Nous nous faisons payer constamment nos aveux. Et nous rentrons gaiement dans le chemin bourbeux. Croyant par des visiteurs laver toutes nos tâches. Sur l'oreille du mal, c'est Satan trismégiste qui berce longuement notre esprit enchanté. Et le riche métal de notre volonté est tout vaporisé par ce savant chimiste. C'est le diable qui tient le fils qui nous remoue. Aux objets répugnants, nous trouvons des abats. Chaque jour vers l'enfer, nous descendons d'un pas. Sans horreur à travers de ténèbres qui courent. Ainsi qu'une débauchée, pauvre qui baise et mange. Laisse les martyriser de l'antique catin. Nous volons au passage un plaisir clandestin. Que nous pressons bien fort comme un vieil orange. Serait fourmillant comme un million d'allemandes. Dans nos cerveaux ribondes, un peuple de démons. Et quand nous respirons la mort dans nos poumons, des sangs invisibles avec des sur des plantes. Si le viol, le poison, le poignard, l'incendie n'ont pas encore monté de leur plaisant dessin, le canèbre pénal de nos pitiés destins, c'est que notre âme là n'est pas assez hardie. Mais parmi les chacals, les panthères, les lys, les anges, les scorpions, les vautours, les saumons, les monstres clapissants pour la grenière en pente, dans la ménagerie en forme des novices. Il en est de plus laid, plus méchant, plus immonde. Quoiqu'il ne pousse ni grand geste, ni grand cri, il ferait volontiers de la terre un débris, et dans un bâillement d'avalerait le monde. C'est la nuit loin chargée de pleurs involontaires. Il rêve d'échappant en fumant son cœur. Tu les connais, lecteur, ces monstres délicats, hypocrites.